Ini dia pada kecebur gitu. Mam sini, Mam jangan di situ. Sini. Biarin Pak, Bu. Di sana. Jangan, bentar dulu, bentar. Untung anaknya kayak emaknya, warnanya bagus. Warnanya oranye. Iya, galak. Oh, kemarin dia takut, Bu, sekarang enggak. Yang itu tuh yang putih masih takut. Iya, yang kuning udah enggak lagi. Centangnya di bawah. Motor gitu, tahu mati. Anak saya mau sekolah ini. Mas, kucingnya mati no di depan. Sampai sekolah entar dulu nguburin kucing dulu. Saking sayangnya ya, Bu. Ya memang harus dikuburin gitu. Yang ini suka makan tahu. Tuh, tadi Mama. Seneng banget ya pakai kuah ikan. Bentar, gantian. Tuh.